Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Sampai hati Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim membidas beberapa golongan Malaysia yang telah mengkritik langkah membawa rakyat Palestin yang cedera untuk dirawat di negara ini. Sampai hati Anwar mendakwa yang rakyat Malaysia yang telah mempersoalkan tindakannya itu sebagai orang yang tidak ambil berat kesengsaraan rakyat Palestin yang menderita akibat peperangan antara pihak milisya Hamas dan Zionis Israel. Kemanusiaan yang tidak ikhlas daripada ahli politik, sama ada kerajaan atau pembangkang, semata-mata untuk kepentingan populariti. Anwar marah kritiknya kerana egonya tersinggung. Kini ada 10 soalan yang perlukan jawapan. Yang pertama, perkara membawa rakyat Palestin ini telah jadi isu kerana hal ehwal rakyat di negara sendiri tidak terbela. Berani betul Anwar mencerca kritiknya dan juga menghina rakyat Malaysia sendiri. Dia tak faham ke yang kenyataan beliau menyindir bahawa rakyat Malaysia ini tidak mengambil berat dan kurang belas kasihan. Yang kedua, Anwar seolah-olah mendakwa kritik-kritiknya tak berhati perut dan tiada sifat peri kemanusiaan. Sebenarnya rakyat Malaysia penuh belas kasihan. Takkan ia tak sedar yang kritiknya bersikap kemanusiaan, tetapi keutamaan mereka dan tumpuan mereka lebih pada penderitaan rakyat Malaysia sendiri. Yang ketiga, jika ada panggilan untuk menderma kepada tujuan kemanusiaan, bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia, rakyat Malaysia yang berbilang kaum, tak kisah agama mereka dan khususnya golongan yang kurang mewah, telah cepat menyahut permintaan ini. Sebaliknya, Anwar patut tujukan kemarahannya kepada NGO seperti Aman Palestin yang kononnya mengutip jutaan ringgit dari rakyat Malaysia tetapi gagal menyampaikan wang ini kepada rakyat Palestin. NGO Aman Palestin ini didakwa menyeleweng sebanyak 70 juta ringgit. 70 juta ya. Jadi, kita patut tanya dan juga Anwar patut tanya, mana pergi duit ini? Yang keempat, terbanyak isu yang belum diselesai di negara ini tetapi Anwar seolah-olah beri tumpuan ke negara asing. Ia kata membantu rakyat Palestin dianggap sebagai kemanusiaan. Jadi, adakah hal ehwal rakyat dan penderitaan rakyat kita sendiri tak payah nak diambil berat kan? Yang kelima, mak saudara saya yang uzur, yang duduk luar bandar, Ipoh, tak mampu kos teksi pergi balik nak kutip ubat dari hospital Ipoh tiap-tiap 2 minggu ataupun tiap-tiap bulan. Pendapatannya hanya dari pension arwah suaminya. Duit pensionnya hanya beberapa ratus ringgit sebulan. Saya ingat kurang daripada RM1,000. Dia seperti ramai lagi rakyat Malaysia menghadapi kos barang naik dan krisis kos sara hidup. Dia kena pertimbangkan nak bayar teksi atau simpan duit nak beli makanan dan bayar elektrik. Ramai lagi macam makcik ni. Satu lagi kes ialah anak pada kawan saya yang duduk di Ulu Selangor. Anaknya ada barah otak, brain tumor. Ia bekas angkatan tentera dan masih muda lagi. Dia tak boleh bekerja kerana penglihatannya dan balansnya terjejas kerana barah ni. Jadi ia tak boleh menyara keluarganya.
appointment di rumah sakit cukuplah lama nak tunggu. Akhirnya, selepas 8 bulan, ia telah meninggal dunia. Di Sabah dan Sarawak, banyak lagi kes yang berkait dengan perubatan yang mesti diselesaikan, seperti tragedi ibu mengandung Kam Agung dari Long Semaduh di kawasan Bukit di Ulu, Sarawak. Kam Agung telah meninggal dunia kerana kecuaian perubatan beberapa tahun yang lepas. Tetapi kan, ramai orang kata yang banyak lagi masalah masih terdapat di Ulu Semenanjung, Sabah dan juga Sarawak. Kalau Palestin yang 8,000 kilometer jauhnya dapat menerima bantuan perubatan serta pertolongan tenaga manusia dan logistik, mengapa tidak pula kepada rakyat sendiri, terutama sekali mereka yang hidup pendalaman apabila mereka perlukan bantuan? Yang keenam, Perdana Menteri kata, ini tanggungjawab yang kecil yang kita laksanakan, yang upaya kita lakukan kerana kita ada perasaan ihsan, timbang rasa dan tolong ringankan beban. Berapalah sangat 40 ataupun 50 orang dibandingkan dengan 40,000 orang yang ditembak ganas oleh Israel. Tapi kan kita kata, kalau ia pun nak tolong mereka yang dibom, yang ditembak, yang diseksa, yang rumah mereka dihancurkan dan sebagainya, mengapa tak juga tolong rakyat Yemen, negara Yemen, ataupun Syria, ataupun Selatan Sudan, atau Somalia, atau negara Nigeria, ataupun Ukraine dan juga Bangladesh? Tindakan peri kemanusiaan ini tidak patut terhad pada golongan orang Islam dan rakyat Palestin saja. Peri kemanusiaan tidak ada dua darjat dan kita tak patut jadi hipokrit, munafik. Yang ketujuh, apa kriteria yang telah diguna untuk memilih 41 pesakit Palestin dan 86 waris mereka ni? Bukan saja rakyat Malaysia yang nak tahu, tapi juga rakyat Palestin yang ingin tahu. Kita semua pentingkan ketulusan. Sebagaimana yang ramai orang sedar, pertempuran Israel-Hamas, peristiwa yang berkaitan dengan konflik ini mengakibatkan penutupan sementara lintasan Kerem Shalom dan Rafah di sempadan Israel dan Mesir. The crossing at Rafah at the border with Israel and Egypt was temporarily closed. Kita tahu yang Israel dan Mesir hanya benarkan bantuan kemanusiaan saja pergi ke Gaza, tetapi tidak benarkan pelarian keluar. Jadi, siapa rakyat Palestin ini yang berjaya dipilih datang ke Malaysia? Siapa mereka? Yang ke-8, kadang-kala ahli politik suka guna emosi dan buat orang ramai naik marah, terutama sekali pada pengkritik mereka. Anwar kata, kezaliman Israel menembak, bom, hancurkan rumah, bunuh bayi dan wanita. Malah baru-baru ini lelaki di penjara, ada yang diperkosa. Semua ni pasti buat orang marah. Tetapi kan, Anwar mesti ada balance dalam hujahnya. Mengapa dia tak cerita bagaimana perang antara Israel dan Hamas ni bermula? Dia tak cerita apa pun yang terjadi pada 7 Oktober 2023 tahun lepas. Serangan Hamas dan tebusan orang Israel. Dia tak cerita semua tu. Kedua-dua pihak memang kejam. Kedua-dua pihak enggan berbincang supaya ada gencatan senjata. Israel nak rakyat tebusannya yang diculik oleh milisya Hamas dipulangkan. Hamas pula mahu binasakan negara Israel.
Kedua-dua mereka ni tak mau beralah. Negara di Timur Tengah seperti Mesir, Qatar dan juga Amerika Syarikat masih pujuk Israel dan Hamas untuk berbincang. Dua orang ni macam anjing dan kucing bergaduh. Dua-dua tak mau beralah. Dua-dua dah berdekat bergaduh. Kedua-dua pihak ni macam kepala batu dan kerai kepala. Itulah sebabnya kritik Anwar kata ia macam nak jadi Perdana Menteri Palestin. Tapi kan, lebih baik Anwar jaga hal ehwal rakyat sendiri dari jaga tepi kain orang. Ia juga buat kenyataan yang propaganda. Anwar kata rakyat Palestin tahu risikonya. Mungkin ditembak peluru berpandu Israel. Jadi orang-orang di dalam pesawat kapal terbang tu, misalnya ibu yang iringi anaknya tahu akan risiko. Israel bukan sebegitu bodoh ya nak tembak pesawat Malaysia dan mulakan insiden diplomatik pula. Yang ke-9. Kita nak tahu ya, berapa perbelanjaan Malaysia untuk rakyat Palestin sepanjang tahun lepas ni? Berapa kutipan derma? Berapa juta ringgit? Pendidikan tinggi rakyat Palestin yang dibelanjakan oleh rakyat Malaysia, berapa? Penerbangan kemanusiaan ni, berapa ringgit? Berapa juta ringgit? Atau ratusan ribu? Berapa? Pengendaliannya, kosnya. Kos nak bayar doktor, jururawat, hospital, ubat, kru darat, pekerja perubatan, allowance. Semua ni berapa ya? Sila beri senarai dan butir-butirnya. Dan akhir sekali, tiap-tiap kali sebelum pilihan raya kecil seperti di Nenggiri, Sungai Bakap dan juga Kuala Kubu Baru, terdapatlah berita dari Perdana Menteri ataupun menterinya yang gaji penjawat awam akan naik. Ini membimbangkan rakyat. Gaji penjawat awam dibiayai oleh rakyat Malaysia. Tapi mereka sedar prestasi tak mungkin meningkat. Gaji naik, prestasi mungkin tak naik. Rakyat Palestin dapat wang yang 100 juta ringgit juga dari rakyat Malaysia. Tapi kan, rakyat Malaysia, mereka dapat apa? Kera di hutan disusukan. Anak di rumah sendiri mati kelaparan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro dan kontra terus bergulir atas berita dari beberapa puluh atau beberapa ratus pasien dari Palestina dibawa masuk ke Malaysia. Hiporia terjadi ketika awal-awal pesawat tempur, bukan pesawat tempur ya, tapi pesawat militer angkut Malaysia berhasil mendarat di Bandara Subang di Malaysia dengan membawa puluhan pasien yang berasal dari Palestina. Namun di sisi lain, beberapa hari kemudian muncullah kontra-kontra yang berkenaan dengan maksud dan tujuannya membawa orang-orang Palestina ini dengan begitu mudahnya ke Malaysia. Beberapa argumen muncul sehubungan dengan hal tersebut. Di antaranya salah satunya adalah argumen ataupun pertanyaan-pertanyaan yang kita tadi tonton bersama. Kurang lebih ada 10 pertanyaan yang mungkin nantinya harus dijawab oleh orang yang berwenang untuk menjelaskan kepada rakyat Malaysia apa dan mengapa
orang-orang orang-orang Palestina ini masuk begitu mudahnya sebagai pasien ke Malaysia. Di antaranya adalah yang cukup menggusarkan adalah bagaimana bisa mendapatkan pasien-pasien dari Palestina ini, sementara dunia internasional mengetahui tidak mudah untuk bisa membawa keluar orang-orang Palestina dari wilayah Palestina. Dan ini diakui oleh Menteri Luar Negeri Indonesia, Ibu Retno Marsudi, yang mengatakan bahwa tidak akan mudah untuk membawa keluar, untuk membawa pasien-pasien masyarakat atau warga Palestina ke Indonesia. Itu memerlukan suatu diplomasi yang rumit, memerlukan semacam keterampilan yang cukup tinggi untuk bisa melakukan tersebut. Apalagi Indonesia saat itu sudah mengatakan bahwa akan membawa kurang lebih 1.000 pasien ke Indonesia. Dan memang pada faktanya sampai hari ini, yaitu tanggal 21 Agustus 2024, Indonesia belum membawa pulang satu orang pasien pun dari Palestina ke Indonesia. Itu berhubungan dengan apa? Dengan bagaimana sulitnya birokrasi, sulitnya untuk bisa melakukan suatu gerakan untuk membawa warga Palestina keluar dari Palestina. Tetapi pertanyaannya adalah kenapa begitu mudahnya Perdana Menteri Malaysia untuk bisa mendapatkan para pasien ini? Kita tidak tahu pasien ini ada di mana posisinya ketika dibawa ke negara Malaysia. Atau memang PM dari Malaysia ini mempunyai suatu keistimewaan untuk bisa dengan mudahnya membawa pasien-pasien rakyat Palestina ke Malaysia. Nah, kemudian juga yang jadi pertanyaan oleh orang-orang yang kontra di Malaysia adalah kriterianya apa sehingga pasien-pasien tersebut layak untuk dibawa ke Malaysia. Dan ini katanya juga menjadi pertanyaan untuk dari orang-orang Palestina sendiri. Kriterianya seperti apa? Karena kita tahu ya bahwa hampir 90% pasien yang ada di Palestina ini kondisinya adalah sangat buruk, sehingga setiap pasien yang ada itu semuanya membutuhkan pertolongan dengan cepat, pertolongan dengan segera. Lalu bagaimana ya kriterianya untuk bisa diangkut dibawa ke Malaysia? Ini pun menjadi pertanyaan. Yang pertanyaan yang lain tadi mengatakan juga bahwa dengan melalui lembaga yayasan asing NGO yang dikelola oleh swasta, dan biasanya NGO ini adalah organisasi organisasi massa semacam HAM begitu yang dibiayai oleh suatu lembaga ataupun suatu negara. Mereka mengumpulkan uang rakyat, donasi untuk membantu Palestina. Ya, tetapi informasinya justru mengatakan bahwa uang yang terkumpul tersebut tidak sampai ke rakyat Palestina. Ini pun menjadi pertanyaan. Yang lainnya adalah kenapa mesti segera membawa pasien-pasien dari Palestina ke Malaysia, sementara di negara sendiri masih banyak warganya, terutama yang di pedalaman, itu tidak mendapatkan pelayanan kesehatan dengan baik. Ini adalah hal-hal yang berhubungan dengan kontra-kontra tadi. Ya, memang ini adalah satu hal yang cukup membuat suatu hal yang dinamika ya. Artinya perkembangan-perkembangan seperti ini tentu ada dari sisi positifnya dan juga dari sisi negatifnya. Ya, mudah-mudahan apa yang diperkarakan seperti pro dan kontra membawa masuk beberapa pasien dari Palestina ke negara Malaysia ini segera menjadi cair ya, menjadi aman lagi, karena ini lagi rame-ramenya ya sekarang ya di media sosial mengenai keputusan membawa pulang beberapa pasien dari Palestina ke Malaysia.
Pendapat teman-teman bagaimana? Silakan tulis di kolom komentar. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.